Molweni zithandwa zam. Mandibuyele kuni kwakhona ngale njikalanga ndiyabhodisa ke. Ngokuzithoba okukhulu, isifundo sethu sanamhlanje zizifanekisozwi. Senze kakuhle ke sisiza nezibizo, saya kwizimelabizo, sahlalutya senza amahlelo ezibizo, sahlahlela senza izibizo ezimbaxa. Sazowela ke ngoku kwizifanekisozwi. Sorry. Yintoni isifanekisozwi? Ndithe ke yiba negqibhuku, ndithe bhala phantsi amanqakwana aza kuncedisa naza kunceda. Izifanekisozwi ziziqwentsana. Isiqwentsana ke yinto encinci emfutshane zamagama azoba umfanekiso-ngqondweni eyahlukeneyo. Sizayibona ukuba yahlukene njani. Ndizawuya ke ngokwenye ke ngoku ilantuka ezawucacisa ngesifanekisozwi. Ziyayilinganisa into ezicacisayo, zinika intsingiselo ethile ecacisa isenzeko. Uyabona ke ngoku le nto ingesenzeko phaa kwi-verb, kwisenzi. Iyavakala le nto. Ziyayilinganisa. Uwe bhala kaxa, ungene dyulukuthu. Uyayibona? Ziyayilinganisa. Zinika intsingiselo ethile ecacisa ukuba le nto yenzeke njani na. Oku kuwa kwakhe sitsho sibe nomfanekiso-ngqondweni ocacileyo uba uwe kabuhlungu, ungene dyulukuthu ngokukhawuleza. Zizifanekiso ke ezo sithetha ngazo namhlanje. Imizekelo yezifanekisozwi nantsiya, ndakunika nezivakalisi ezicacisa ngale mizekelo. Nankuya udyulukudu wethu, ndanesivakalisi. Amapolisa ekhaya angene dyulukudu singalindelanga. Ndaphinda ndathi sanonca wethu simbone ethe nca ngodonga ecinga asimboni. Sanogqi wethu wathi gqi ehambela phezulu enxibe ezimhlophe we. Zithe zambini phaa izifanekisozwi, ugqi wethu nowe zizifanekisozwi. Ziyasizobela. Amapolisa angene dyulukuthu, into echaza uba khange la mapolisa nkqonkqoze. Sizotyelwa umfanekiso wendlela angene ngayo amapolisa. Sambona ethe nca ngodonga. Uyambona mos umntu othe nca, uyasizobela ukuba nyhani wayengafuni ukubonwa. Wathi gqi ehambela phezulu enxibe ezimhlophe we. Siphinde sizotyele uba le nto wayeyinxibile yayinjani. Sisiqwentsana esiya, sisiqwentsana esisizobela uwe. Wathi ngqe ukubaleka engabheki kwamntu, into echaza ubaleke dzu, ubaleke straight, akhange aphinde abheke noba kwenzeka ntoni ngasemva. Sinikwa umfanekiso-ngqondweni, siyazotyelwa ngendlela athe wabaleka ngayo. Wabhala kaxa ngeempundu. Nankuya ubhala kaxa wethu, sisifanekisozwi, into echaza uba uyothi dudlu ngesaqhwithi. Saphinda ke ngokuphaa sanaso isifanekisozwi sethu. Ithe qabavu le ntokazi. Uyasizobela uba ngunongqiza lo, yintokazi ezithe qoko. Uyayibona? Zizifanekisozwi ke ezo sithetha ngazo. Sathi unxibe ilokhwe ebomvu krwe, into esichazela uba ilokhwe yakhe ibibomvu kakhulu. Zizifanekiso zethu ke eziya, nabo oocwaka zole tu. Zizifanekiso zethu zezinto kuthiwa zizifanekisozwi. Xa kuthiwa kuwe chonga isifanekisozwi kulo mhlathana okanye kule comprehension, khupha ezaa nto. Ikhona ke imisebenzi yezifanekisozwi, ndizamane ndizivesa
noba zintathu noba zibini, umane ucacela okay, izifanekiso ezi zinawo umsebenzi eziwenzayo kwisivakalisi. Iyavakala ke zithandwa zam. Ziziqwenjana ezi sithetha ngayo ezizoba umfanekiso ngqondweni. Uye athi umntana xa ebhala isincoko afake ezi zinto. Ndambona umama wam ethe phatsha, ubone tyhini uyakwazi ukuzobela uba umama wakhe wayengekho kwisimo esilungileyo. Ndacinga ndaqonda ukuba mandithi cwaka zole tu ndingabi sathetha. Uzixelela uba ucinge waqonda uba le nto afuna ayicingayo apha engqondweni makangabi sayithetha, mhlawumbi ingasokolisa nomnye umphefumlo. Uyasizobela. Uthi ke ngoku xa usisebenzisa esi sifanekiso zwi phaa kwisincoko sakho, ibonakalise ke ngokuba unalo ulwazi lwale nto uthetha ngayo, okanye ufuna ukunika umfanekiso ngqondweni kumntu ofundayo le nto yakho uyibhalileyo uba kunjena ngoku. Iyavakala ke zithandwa zam. Masiye ke ngokwesinye ilantuka islide sethu esiza sichazela enye into. Imisebenzi yezifanekisozwi. Inemisebenzi ke zithandwa zam izifanekisozwi. Siyacacisa isenzeko. Latshona lompi elosela kuloo manzi. Niyambona laa lompi uyasicacisa indlela elitshone ngalo isela lompi ngokukhawuleza. Iyavakala. Zisetyenziswa ngenjongo yokugxininisa. Iyavakala. Eyokugxininisa. Uphile poqo uyagxininisa. Uqinisekile ukuba uphilile. Nethi ufake ke ngoku elaa gama upoqo. Ukucacisa isichazi. Unxibe ilokhwe emhlophe uyayiva phaa? Ilokhwe emhlophe. Uphinda ayicacise ke ngoku afake isifanekisozwi le lokhwe. Aphinde ke ngoku asinike leya yokugqibela. Zisetyenziswe zazimela zodwa. Nantya ugqi wethu. Ndithe ndisahamba kwathi gqi inyushu. Uzimele laa gqi. Iyavakala ke zithandwa zam. Zizifanekiso zwi ezo. Masimameleni ke. Ulwimi lubalulekile kakhulu. Kufuneka uyazile ukusetyenziswa kolwimi ngoba lukunceda xa ubhala isincoko. Iyavakala. Xa ubhala isincoko usebenzisa ulwimi, iye ke ngoku icace ke ngoku le nto uba wazi kakhulu. Unolwazi oluthe vetshe ngolwimi. Izifanekiso zwi ezi nezikhuzo ezi sizawungena kuzo nezafobe ezi sizawungena kuzo ziza kunceda kakhulu ke zithandwa zam xa ubhala ulwimi. Iyavakala. Ngomso ke ngoku sizawuqhubekeka sisenza esinye isifundo sethu. Ndiyacela ke bethunana uba nisubscribe, please guys, please nincedise kulo msebenzi ndiwenzayo. Ndiyacela, please subscribe guys. Enkosi, ndinithanda kakhulu. Siyaqhubeka.